Fel llawer I sgwennwr, fe'n licio cofnodi syniadau pen maen nhw'n taro mewn llyfr bach yn debyg I hwn. Felly, oherwydd llyfrau fel hyn dwi wedi hel dros y blynyddoedd, a fedra I fod yn eitha manwl ynglyn â pryd cychwynnodd y gerdd arbennig yma. O'n I yma ar yr 11 o Fai, 1999. Yn fy ngwaith bob dydd, dwi fel arfer yn sefyll o'r ochr yna i'r camera yn gwneud cyfarwyddo rhaglenni dogfen. Ac ar y diwrnod arbennig yma, oeddwn ni yma ym Mlaenau'r Cymoedd yn chwilio am ddelweddau I gyfleu naws yr ardal arbennig yma. Oedd y dyn camera wedi mynd I ffwrdd I wneud rhyw luniau ac o finna yn sefyll yn hyn, yn y fynwent, yn disgwyl iddo ddod nôl a dechrau sylweddoli gymaint o'r arysgrifau yn y fynwent hon sydd yn Gymraeg. A do'n I wedi disgwyl hynny yn yr ardal arbennig yma, sydd yn ardal lle mae'r Saesneg mae'n siŵr yn dominyddu erbyn hyn. Ac roedd hi'n fis Mai. Mae'r tyfiant yn y fynwent yma heddiw yn reit wyrdd ac yn reit ir, ond allwch chi ddychmygu yn ganol mis Mai, oedd hi hyd yn oed yn fwy, yn frasach o lawar lle. Ac oedd nifer o ddail tafol, da ni weld nhw'n fach yn fan hyn, ar y diwrnod arbennig yma, oedden nhw'n chwifio yn y gwynt fatha rhyw platiau cinio, oedden nhw mor fawr o hynny. Felly, dyma gweld bod yna rhywbeth fymryn yn sorial yn y lle ac edrych tu hwnt i'r cerrig beddi wedyn a gweld mae yng Nghapel Carmel oedden ni a bod hwnnw di cau. O, hold on medda fi. Mae yna gwpled potensial yn fanna. Capel Carmel wedi cau. A wedyn dyma feddwl, yn ddiarwybod I fi fy hun, o'n i wedi gwneud rhyw lein o gynghanedd sain. Oce, sut fedra I weithio, sut fedra I datblygu hwnna ymhellach? Wel, beth sy'n nodli efo cau, wel, y peth amlwg o'n cwmpas ni ydy'r beddau. Be fysa'n medru atab beddau? Boddi oedd y gair cyntaf ddoth I meddwl I. Ond, fysa rhywun yn meddwl bod beddau yn gallu boddi, wel, dyma neud I fi feddwl wedyn, wel, ym mha fodd galla rhywun dadla neu creu rhywbeth o gwmpas y ddelwedd yma o beddau yn boddi. A fel yn digwydd bod, oedd y beddau fel tai yn nofio yn y tyfiant yma. Y glaswell yn hirach nag ydy heddiw, gan greu'r argraff bod y cerrig bron iawn yn symud. A dyna y paradox sy'n cael ei gyflwyno ar ddiwedd y pennill cyntaf. Rhwng ynysoedd y cerrig llonydd, y tonnau emrall yn addo storom rhwng ynysoedd y cerrig llonydd a chwifio'n fyw mae meini'r meirw. Felly mae gychwynnodd bethau hefo'r profiad sylfaenol o sylwi ar lwydni y cerrig beddi hefo'r Gymraeg fel petai yn perthyn I oes a fi. Y tyfiant bras yma yn y fynwent yn arwydd bod bywyd yn parhau, y capal oedd wedi cau, ac yna mae'r trobwynt yn y gerdd. Tu cefn i'r capal, mae yna festri, bod y capal wedi cau, oedd y festri yn amlwg dal ar waith, a tra ni yna yn myfyrio, nath rhyw ddosbarth meithrin dod allan o gefn y capal, a wedyn yn sydyn reit, oedd yna blant a coaches a Wellingtons a ponsios deglodd yn ffasiynol yn y cyfnod yna, yn sbydu heibio I fi, a hyn I gyd yn cael ei gyfnodi. Wel, ie, dyna illa plannu'r syniad, tydi pethau dyn ni'n gweld ddim yr hyn dyn ni'n tybio iddyn nhw fod. Lle. A dyna, wrth gwrs, dyna lle mae'r gerdd yn mynd yn y pen draw. Dyna di casgliad, dyna di paradox y gerdd bod ni'n erbyn y diwedd yn gweld, ni wedi meddwl, mae'r iaith wedi marw, mae'n perthyn i'r cerrig llwyd, ond mewn gwirionedd na, mae'n fyw yn yr ardal yma, mae'r iaith yn tyfu. Felly dyna'r paradox yna, dyn ni'n rhoi sal iawn yma yng Nghymru am ymdrybeiddu yn ein pesimistiaeth ynglyn â dyfodol yr iaith. Ac o'n I wedi syrthio'r union trap yna trwy weld, dyma fi yn Carmel yn Mlaenau'r Cymoedd ac mae'r iaith yn cilio yma. Sbiwch, mae mond yn perthyn i'r cerrig llwydion, och a gwau, gen I gyd, angof ganrif a hanner yn ôl, ac yn y blaen, ac yn y blaen. A wedyn, bwm, na! Ges I ngorfodi gan ddyfodiad y plant I sylweddoli naci. Dyma'r dyfodol. Mae'r iaith dal yn fyw. A dyna'r paradox sydd yn y ddwy linell ola. Mae'r meirw a'r heniaeth yn bwydo'r tir, ond mae'r iaith yn wyrdd.
fel y ddynwent ir. Mae'r syniad o heniaeth, da ni'n licio defnyddio'r gair yma de, mae'n cyfleu anwildeb o'r hen gradur, yr henyn bach, ond hefyd, wrth gwrs, yn llythrenol, mae'n gallu golygu rhywbeth sydd ddim yn newydd. Ac os oes rhywbeth yn hen, os oes gennym ni heniaeth, mae'n awgrymu, all right, felly mae rhaid bod yna iaith newydd rhywle. Ac wrth gwrs, yr awgrym falle oedd i fewn i'r defnydd mae'r heniaeth. Ie, wrth gwrs, mae'r Saesneg felly ydy'r iaith newydd, nac i y Gymraeg ydy'r iaith newydd. A dyna o'n i'n ceisio i gyfleu yn y gerdd hon. Yn yr ail bennill wedyn, mae'r mynegiant ychydig yn fwy moel. Yma mae'r Gymraeg yn llwyd, yn gen i gyd, angerdd angof, ganrif a hanner nôl, yn naddion ar y meini sy'n nofio fel circs ar gerynt y gwyrni. So, da ni'n dod nôl at y syniad cychwynnol yma, lle bod y cerrig yma'n medru symud fatha circs, fatha sawl corcyn yn nofio ar wyneb y dŵr. Yn y pennill nesaf, mae'r gerdd yn mynd â ni at y capel ei hun. Wel, os ydych chi'n edrych tu ôl i fi, dyw ddim yn amhosib i ddechmygu ffenestri carmel yn rhythu. Mae'n bron yn edrych fatha rhyw dwy soced mewn penglog. Ac os ydych chi'n edrych yma, ydych chi'n gweld wrth gwrs bod un o'r cwareli gwydr wedi torri. Ac wrth gwrs, llygyd briw yn llawn brain. Wel, da ni'n gallu clywed yr adar yn canu yn cwmpas ni. Mae'n siŵr bod fi wedi clywed crawc y fran a di dychmygu. Os yna ffenast di torri, fysa brain di medru meddiannu'r capel, yn lle bod yr addolwyr yn mynd yna fel oedd pan oedd y lle ar waith, bod y brain yma bellach a heini yn denu ragor y frain atyn nhw, yn nythfa gwatwarwyr. Yn hynny o beth, mae'n siŵr gen i yn tyrchu o'r is-ymwybod yw hen atgof am gorfod dysgu adnod Salm 1 sydd yn deitha chi peidio rodio, peidio cerdded hefo pobl aniwiol a peidiwch yn mynd i eistedd yn eisteddfa'r gwatwarwyr. Wel, wrth gwrs, dydy bran ddim yn gallu eistedd, ond mi fedar nythu, so dyma stumio hwnna yn nythfa'r gwatwarwyr. A dyna ni wedyn yn dod at ddiwedd y gerdd sy'n ceisio clymu yr holl baradocsa da ni wedi bod yn ei trafod a'i gwyntyllu yn ystod y gerdd ynghyd. Sef, mae'r meirw'r heniaeth yn bwydo'r tir, wel ydyn, hynny yw mae'n ffaith fywydegol, mae'n ffaith diwylliannol hefyd, mae diwylliant yn dibynnu ar hyn sydd wedi mynd o'i flaen o, ond wrth gwrs mae'n gorfod tyfu, mae dal yn ir, mae dal yn wyrdd, mae'r iaith dal yn wyrdd ac yn fyw. Ac nad oes na ysgol feithrin rhagor yn y festri tu ôl i Gapel Carmel, ryw 4 milltir o fan hyn, mae yna gylch meithrin ffyniannus sy'n codi cenhedlaeth newydd o siaradwyr ar gyfer y fro hon fydd yn dwyn yr iaith ymlaen yn hyderus i'r dyfodol. Mae Capel Carmel wedi cau, a boddi mae y beddau mewn môr o ddail tafol. Tonna emrallt sy'n addo storom rhwng ynysoedd y cerrig llonydd a chwifio'n fyw mae meini'r meirw. Yma mae'r Gymraeg yn llwyd, yn gen i gyd, angerdd angof, ganrif a hanner yn ôl yn naddion ar y meini sy'n nofio fel circs ar gerynt y gwyrni. Rhythu drostynt mae ffenestri Carmel. Llygyd briw yn llawn brain, mewn siwtiau syber yn gwadd brain eraill at nythfa'r gwatwarwyr a'i crawcian yn darogan glaw. Yna'n ddisymwth daw'r storom i'm hysgwyd o'm sentimentaleiddio. Tu ôl i'r penglog rhwth o gapel, mae festri'r cefn dal ar waith, ac mae ddrws yn clepio'n gorad gan chwythu, coiches a Wellingtons yn gawod o liw rhwng meini'r meirw. Mae'n bwrw'n gynt ac yn gynt, ond deiant o hyd yn bonsios deiglo i traed bach yn darana ei lleisia'n diasbedain rhwng y beddau a'i Cymraeg ysgol feithrin fel mellt yn y llwydwyll.
Mae'r meirw a'r heniaeth yn bwydo'r tir, ac mae'r iaith yn wyrdd, fel y fynwent ir. Yn y gerdd yma, fel cradur gobeithiol, dwi'n trio wneud datganiad o blaid yr iaith. Mi eisiau ni fod yn obeithiol yn ei chylchu yn fwy na hynny. Mi eisiau ni fod yn gwbl hyderus wrth i ni gerdded ymlaen tua'r dyfodol.